decennis, adishatz e plan vengut dens Viure al País, edicion Aquitània. Uei qu'èm a Sent Andriu e Alà, aquò qu'ei a costat de Sarlat, en Perigòrd, que vam har ua emission especiala sus un grop deu país que s'apèra de segur Peiraguda, que'us vam encontrar tà parlar d'ua annada 2017 qu'estó plan ric, qu'an hestejat 40 ans d'existéncia e puish qu'estón convidats per monde de l'Universitat d'Oxford en Anglatèrra. De tira lo reportatge. Atau com tot conte anglés vertadèr, l'istòria que comença pendent ua nueit pregonda dens la calor d'un òme tot suau. Mes aqueste còp que i avèva monde d'Occitània, Nadau e Peiraguda qu'èran estats convidats 3 manges tà balhar ua seguida de concèrts dab los Oxford Trobadors, un grop anglés de qui canta en occitan. Purmèra presa de contacte, purmèra repeticion. Arribem en Oxford, lo monde que canta, que parla lenga d'òc, que canta las cançons de trobadors, de Nadau, de Peiraguda. Avèm fach un tròç de repeticion coma aquò, improvisat un pauc, mais e que fonciona, que marcha, tot lo monde s'entend. Donc, se passa qualqua res aqueste ser aquí a Oxford. Qu'ei la hèsta per'mor que cantan las nòstas cantas despuish longtemps, que cantan Nadau tà Batista, que cantan los de qui cau, dab un accent sovent qui'm hè arríder per'mor quan enteni que me'n vau entà Bordèu, jo que me arridi hèra, mes qu'ei, e puish qu'ei ua grana recompensa tà quauqu'un qui a hèit ua cançon, que sia cantada atau per monde qui ne t'atenderés pas jamei a enténer cantar aquò. This one is So you F minor, yeah, F sharp minor. You can hear it works. In English, we have an expression, people get on like a house on fire. Una maison en fuòc. Incredible. The first meeting for 40 years, 40 annadas, that Oxford Trobadors, Nadau and Peiraguda have come together. First ever. Mes e qui son aqueths anglés de qui cantan en occitan? E ben, intellectuaus per la màger part. A la causa deu grop Oxford Trobadors que i a Denis Noble, professor au celèbre Balliol College d'Oxford, un biologista e fisiologista hèra important, qu'ei eth qui hasó la purmèra modelizacion deu còr uman en 1960. L'òmi que descobrí la cultura occitana après aver crompat un ostau en Perigòrd en las annadas 70, un encontre qui's transformè en vertadèra passion. Pour moi, comme Anglais, ici à Oxford, où il y a beaucoup du monde qui travaille sur l'histoire, la période médiévale, sur la poésie, les troubadours sont tellement importants. Premiers à présenter les chansons dans langue maternelle, au lieu du latin. E de hèit, los trobadors que semblan adaise dens aquera universitat cargada d'istòria, on las parets de husta veden prèmis Nobel frequentar ancians purmèrs ministres deu país. Ua tradicion omnipresenta de qui exigeish autanplan la rigor scientifica com la dubertura suu monde. Acerà, un professor de renom que pòt tanben estar fan d'artistas occitans. On a trouvé le moyen d'inviter non seulement Peiraguda, mais aussi Jan de Nadau. Ça vous fait plaisir ? Oh, ça me touche au cœur. Vraiment. Vous voyez, la langue occitane, comme la langue italienne, c'est fait pour chanter. Si je peux le dire, c'est même mieux pour chanter que le français. Un omenatge a la lenga occitana balhat despuish Oxford, au còr de la Bretanha Grana, ua vila on cada endret sembla voler contar un drin de la vielha Anglatèrra, un charme hèra britanic qui manca pas de pertocar los nòstes occitans, cau díser que n'i avèva de qui aimavan dejà lo So British. Ah, l'Anglatèrra, qu'ei tota las annadas 60, los Beatles, los Stones, la polifonia anglesa, qu'aimem plan e que nos influencèt a un moment donat. E quand cantem aquí, aura, en lenga d'òc, i a un vièlh fons quand même d'Anglatèrra. Oui, ouais, au début, ouais. Ah, bon. Que son 50 000 estudiants ací, e voilà, qu'i a ua patz terribla, qu'ei vertat que nosauts, en França, quan èm en vila, que i a la securitat, que i a aquiu e tot, e ací que sembla en dehòra deu monde. Mès pro de torisme, Peiraguda e Nadau qu'avèvan rendetz dens la sala de musica mei vielha d'Euròpa, la Holywell Music Room, tà balhar un concèrt dab los lors amics deus Oxford Trobadors. Hello everybody, adishatz everybody. Per enregistrar las cançons sus internet. Sus, Ah, oui, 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 oui. Qu'èra ací. Oui, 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 oui. Ici. Nadau tà Batista, Nadau tà Batista, qu'èra ací. Ici, oui. Oui, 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 oui. I first saw Nadau. I went to the Pyrenees to see Nadau perform, and I just love his music. I have been performing his songs, but I never met him other than once. I don't know whether he remembers even. Now I have this wonderful moment of singing Nadau tà Batista with him. It's absolutely amazing. Ray, per exemple, que canta en occitan las cançons de Nadau o de Peiraguda, que fai, qu'ei un enfant d'Oxford, lo Ray. E adonc, que fai caud al cur. Tira-t enlai, brava paloma, tira-t enlai, brava paloma, que la paloma ne retombe dessus lo bòrd del pichonièr al laurèl, lèva lo pè. Qu'ei quand même una granda emocion, perque venir aquí, a Oxford, veire del monde que ven escotar la lenga d'òc e que son contents realament, qu'an passat coma nosautres una bona serenada, quò me balha una ruda emocion, a ieu. You know, to have Nadau and Peiraguda here to sing with the Oxford Trobadors is like an extraordinary tribute. Que m'a hèit hòrt de gai que cantèssen l'Immortèla a la fin de l'espectacle, e voilà, e de har viéner cantar l'Immortèla ací a Oxford, e coma t'èi dit, a la fin de l'espectacle, que'us èi arremerciat en los díser qu'avèn la curiositat de l'intelligéncia e l'intelligéncia de la curiositat, ací. E atau, com tot conte occitan vertadèr, l'istoèra que s'acaba sus l'immancable Se canta, tornat present còr, shens be comandar, per lo public anglés d'Oxford. E que deisham l'Anglatèrra tà tornar en Perigòrd, qu'èm ací dab los de Peiraguda, Jean Bonnefon, Patrick Salinié, adishatz. Bonjour. Adishatz. Quau sovenir avetz gardat d'aqueth viatge en Anglatèrra? D'abòrd, prumierament, cal te dire que quò fuguèt un grand estonament per nosautres d'aprene que i aviá del monde en Anglatèrra que cantava las cançons de Peiraguda. E alòrs après, quand fuguèrem convidats a anar cantar a Oxford, una granda jòia, e après un grand sovenir per aquel jorn passat aquí dins aquela vila, e d'aquel monde que nos avián convidats, qu'èran formidables. Donc, i avó tanben un encontre dab monde qui son particulièrs aquiu. Qu'èra agradable e qu'èra una granda surpresa de descobrir de las novèlas amitats de l'autre costat de la Mancha. I aviá un acuèlh formidable de la part de tota la familha dels Oxford Trobadors. Oxford, que n'apèlan plus Oxford, lo sabe. Disen aura Oxford, quò cança tot. Qu'i a quauquarren totun d'important que se ditz que a còps a noste la lenga n'ei pas hèra considerada, acerà que son los intellectuaus qui s'interèssan a l'occitan. Son intellectuals e tanben de monde que s'interèsson a la cultura de l'Euròpa, finalament. E de se dire que la cultura occitana deus trobadors es un pauc a la raices d'aquela cultura europeana qu'interèssa los anglés. Bon, alòrs, cal dire que tanben qu'un anglés, Denis Noble, qu'a descobèrt aquela cultura aquí a Ribeirac, dins lo nòrd del Perigòrd, mès tombèt completament amorós de la nòstra lenga e de la nòstra cultura. E parla molta lenga, parla anglés, evidentament, mas espanhòl, parla lo corean, lo chinés, lo japonés e l'occitan. Son de monde que s'interèssan aus autres, pensi, e avèm trobat una vertadièra fraternitat, una fraternitat entremèg lo pòble, lo pòble d'Euròpa. E adonc, quò te calfa lo còr de veire aquò, quand même. E jogar dens la mei vielha sala de musica d'Euròpa, aquò fa de ben? E ben, quò fai del ben de se dire que Handel, Haydn an jogat aquí e que nosautres arribem darrièr, nòstra guitarra, nòstra votz, nòstra percussion, e de dire, bon, Peiraguda passa aquí tanben. Bon, qu'ei un plaser, qu'ei un plaser segur, mès... Haydn e Handel ne se son pas desvirats dins la tomba, per lo moment. Enfin, bon. Pareis que fasiá bim bam, qu'èra pas per aquò. Lo contacte dab los Oxford Trobadors que demorarà? Demorarà e que i aguèt una seduccion per aquelas cançons qu'avèm composat, perque an cantat nonmàs las vièlhas cançons de Peiraguda. Las novèlas lo coneisson pas. Benlèu que aura van le conéisser. E ben, de segur que nos faguèt plaser, de segur. Fin 2017 a Peiraguda, i avè pas sonque un viatge en Anglatèrra, que i avó tanben un aniversari qu'èra Sarlat, que i avèvan convidats de pertot, que perpausi de guaitar de tira lo reportatge. Lo camin es long que monta a nòstre ostal, se fasèm çò que cal, li farem un carnaval. Aquò hè 40 ans, quate decennias a cantar lo Perigòrd en occitan. Peiraguda, un grop mitic qui s'apitè a la fin de las annadas 70 dens lo parçan de Sarlat. Tot aquò a començat amb l'explosion de la cançon occitana, de la novèla cançon occitana d'aquelas annadas aquí, Claudi Martí, Jean-Paul Verdier, los de Nadau, Patric, Eric Fraj e tot aqueu monde, e nosautres aquí en Perigòrd avèm descobèrt que i aviá una lenga, la lenga nòstra, la lenga del paire, dels paires, de las maires e tot aquò, qu'èra una lenga que se podiá cantar d'un biais modèrne. Es la legenda del colibri, sabètz? Cadun fa son petit tròç de trabalh, e nosautres, en nòstras cançonetas aquí, avèm fach lo tròç de trabalh que pòrta nòstra conviccion e nòstre amor d'aquela lenga e d'aquela cultura. Lo debut a Peiraguda, qu'èra un pauc de l'artisanat musical, qu'ei totjorn de l'artisanat, mas aqueste còp avèm sus l'empont, avèm nosautres dins l'equipa deu monde que son deu vertadièr musician e aquò dona una autra dimension a Peiraguda. De bons musicians e tot un hèish d'amics qui s'èran desplaçats a Sarlat en octobre passat tà har dus concèrts d'aniversari. Monde venguts de la cançon occitana, òc, mès pas sonque aquò. Un grand onor per nosautres d'aver sus l'empont Francis Cabrel, Daniel Chavaroche, Daniel Lomont, los Bagaios e Jan de Nadau. Quò es un onor per nosautres. Mas tanben quò es bien de presentar nòstra amitat per lo public, de partatjar tot aquò en lo public, chorla de, perque dempuèi lo temps que sèm, que ne'n parlem, dempuèi lo temps que parlem de Nadau, que parlem de Francis e tot aquò, d'aquela umanitat, e bien, lo monde podrà venir descobrir tot aquò e partatjar un petit pauc aqueu moment de fraternitat. Les berges de Garonne où les arbres flamboient. Me languissi d'ela. Francis, i a longtemps que lo coneissi, qu'es un amic, un amic, realament. E i a longtemps que li disi, mais quand es que tu vai cantar en lenga d'òc? Eh, belèu, en çò retocar. E aquí, quò es la gota d'aiga que a metut lo feu a las podras. E Francis a decidat de venir cantar en francés, en òc e tot aquò. E jo sei, mais content de pas saure que Jan s'es aquí, qu'es un vièlh amic, e Francis, qu'es un vièlh amic, e que son dos immenses escrivaires de cançons. Bonsoir tout le monde. Non, j'ai préparé un petit quelque chose. Soi vengut cantar tres cançons ambe tu. Ah ben, c'est formidable! Es vengut cantar tres cançons ambe nosautres. C'est des amis de toujours, je dirais. Ils fêtent leurs 40 ans et ça doit bien faire plus de 30 ans que je les connais. Donc voilà, on s'est liés d'amitié avec Patrick Salinié, Jean Bonnefon. Puis voilà, c'était l'occasion de se retrouver autour d'un beau répertoire. Qu'ai la soita blanca e grisa, l'esquina rolhada, per la bruma que s'engruna dins la comba solada e que viu sa vita, pluma grisa, pluma d'òr, que viu sa vita dins lo cròs del Perigòrd. E quand la nuèch serà venguda, s'envolarà en cridant dins lo pibol. Tadam dam, um, tadam dam, tadam dam. Je trouve que c'est beau, c'est digne, c'est les racines, c'est profond, voilà, c'est festif par moments, surtout ça perpétue la langue, parce que bon, ça c'est quand même primordial. Moi je la parle pas, je vous rassure, enfin je vous rassure, je vous inquiète, je sais pas, mais je pourrais pas faire une phrase complète, mais je trouve l'idée vraiment importante. Chanter dans une langue éteinte, c'est sûr, ça n'a rien arrangé. Comme ils approchaient des fenêtres, les gens se sont sentis visés. Belèu que nos an avisats e sabèm pas çò que van far. Ce sont des gros anniversaires quand même, 40 ans de carrière. Moi, j'ai pas fêté les miens justement cette année, donc je viens fêter les leurs. Parce qu'on a aussi, enfin, moi j'ai aussi 40 ans de carrière. Donc tout ça ne nous rajeunit pas, mais bon, ensemble, on se remonte le moral. Fernand plors a espiar lo regard del mond, femna nuda dins l'ivèrn priond. I a pas cap de plaça a portar ton nom, mès balèu. Qu'i a quauques peus blancs qui son arribats, mès enfin, escota, qu'èm en bona santat, e puish que continuam tostemps de cantar, que i a drin d'emocion quand même, que me n'arridi, mès qu'i a drin d'emocion. Que parli deus debuts de la cançon occitana modèrna, qui èra lo Martí, Patrick, qui èra nosauts, e Peiraguda, que son arribats, qu'èran en Perigòrd, per'mor que volèn cantadors occitans pertot, per tota l'Occitania, e que'us avem ajudats a Ventadorn, e puish qu'i a ua amistat qu'ei vaduda ad aqueth moment, e qui n'a pas jamei baishat, aquera amistat qui ei tostemps, e aqueth respècte. Peiraguda qu'a tanben inspirat d'autes artistes, exemple dab los Pagalhós. Los cantaires pirenencs qu'an hicat paraulas sus lo tròç Vila de Sarlat tà ne har la Sobirana, un beròi succès popular en Biarn e en Bigòrra. Peiraguda qu'avè hèit un tròç qui èra sonque musicau, qui èra instrumentau, donc i avè pas paraulas a la debuta aquiu dessús, e a cada repeticion de la Pagalha, que n'i avè un o l'aute qui disè: «Totun, aquera musica, b'ei plan, que caleré har paraulas dessús.» E donc, un dia que m'a gahat e qu'at èi hèit, e puish, bon, qu'a marchat atau. Tà nosauts, Peiraguda que son, que diserí, un grop besson, que son amics de hèra, hèra longtemps, que son monde qui son tostemps estats com nosauts, en un aute parçan, en un aute departament, mès que hasèn exactament la medisha causa com nos, qu'ei a díser har víver la nosta lenga e la nosta cultura en musica, e dab lo mei qui's posca de creativitat e de sens de la hèsta e tot aquerò. Qu'ei important en Perigòrd aqueth grop? Ò, lo grop es important, mas aura nosautres arribem a la generacion onte lo monde de la debuta l'an pas conegut. Veirà, aqueste ser, i auriá belèu de joines que son los enfants de nòstra generacion, mas lo joine aquí aura, bon, lo cal tornar belèu, sai pas, assabentar sus l'existéncia de Peiraguda e que Peiraguda contunha enquèra. E que tornam en çò de Peiraguda, tostemps dab Jean Bonnefon e Patrick Salinié. Donc aqueth concèrt que venem de véder aquiu, qu'èra tot un moment particulièr. 40 ans qu'o ne fa quand même, perque qu'èra un defí per nosautres de presentar qualquarren 40 ans après la debuta. Lo public es vengut nombrós, doas serenadas, avèm fach doas serenadas en seguit, e i aviá una calor, una conviviença dins la sala que nos a portat tot lo long de la serenada. Adonc, bien sûr, qu'èra una data que demorarà per ieu, per nosautres, tot lo monde, una data importanta. En tot guaitar lo reportatge, qu'avem l'impression qu'aqueth concèrt qu'èra tà har plaser autan plan au public com au monde de Peiraguda. Jo, perque lo grop, nosautres sèm lo canal istoric dempuèi 40 ans, cantem, bon. Mas en nosautres, i a de novèls musicians, Jacques, Patrick, Lolo, Pascal, que son venguts en nosautres dempuèi que sus aquel camin, coma aquò, e amb d'els avèm modernizat las cançons, avèm adaptat al son de uèi, adonc nos sèm fa plaser d'entendre nòstras vièlhas cançons, n'avèm pas cambiat gaire, l'esperit de la debuta es totjorn aquí, mas en çò que podèm far de mei aura amb aquela equipa. Es vertat que al mes d'octòbre, lo Peiraguda novèl es arribat en tot aquel monde, tots aqueus amics que son aura partida del grop Peiraguda, qu'èra lo Peiraguda novèl. I a quauquarren tanben qu'ei en Perigòrd, Peiraguda qu'a ua plaça particulièra dens lo còr deu monde. Ouais, sembla. Sembla que qu'ei aquò, lo monde nos ditz a nosautres, ah, alors, quand fasèm un anniversari coma aquò, lo monde te ditz, Ah là là, Peiraguda, jo me rapèli que, e te parlon d'un vièlh espectacle qu'avèm fach i a longtemps, e ai aprés aquela cançon amb mon paire, o ai aprés aquela cançon a l'escòla quand èri pichon, e aquò qu'ei realament la raices e l'enraiçament de Peiraguda dins aquel país aquí. Fai bon de venir vièlh de temps en temps, quand même, eh? E donc, taus qui averén mancat lo concèrt de Sarlat, e va i aver ua solucion. Ah, de segur. Avèm enregistrat un DVD que representa bien çò que se passèt aqueste ser. Ouais. Un mescladís de las dos serenadas, e i a qualques bonus, coma se ditz, amb entrevistas de Jan, de Pagalhós, de Francis, de Daniel Chavaroche e lo mond. Donc, sèm contents d'aquel objècte aquí. E ben, qu'èrem contents d'estar dab vosauts. Mercés, Peiraguda. Viure al País qu'ei acabat. Que'vs desiri a tots ua bona fin de dimenjada. Adishatz e bon dia sus France 3. Viure.